Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn neuk klarifikasi teuntang isu-isu nyang seudang beuredar teuntang Bendungan Keureutoe nyang geupeugah, na nyang peugah ka longsor, na nyang peugah ini, na nyang geupeugah itu. Nyoe lôn neuk klarifikasi. Tanggal 14 buleuen 12 2025, nyang bahwa Waduk Keureutoe aman-aman saja. Man na geupeugah longsor, nyan na, longsor nyan na, cuman hana berpengaruh terhadap bendungan, hana berpengaruh terhadap beureutoh ié, hana. Eunteuk lôn peuleumah lokasi titek longsor nyan. Teuma geupeugah lé ureuëng nyan, ipeuduek-peuduek eumpang untuk iteun-teun bendungan ngon eumpang iboh tanoh dalam nyan putra nyan, nyan na cit. Eunteuk lôn peuleumah video nyan. Berarti sigohlom tajak bak titek longsor nyan, taputa lé sigoe. Taputa, takalon kiban kondisi. Sip, bèk jiôh that, bèk jiôh that. Nyoe lôn ka trok bak teumpat longsoran bak Waduk Keureutoe nyang geupeugah lé ureuëng tuha nyan ju tapeugah. Nya, nyoe pat na longsoran. Akan teutapi, longsor nyan hana berpengaruh terhadap untuk teubiet ié. Nyoe jiôh ngon tampungan longsor nyoe. Longsor nyang na bak Waduk Keureutoe nyoe hana berpengaruh terhadap untuk teubiet ié. Cuman jiatô-atô eumpang, ipeugah iteun, nyak bèk teubiet ié. Nyan idéh, tajak lom keudéh jinoe. Hék gob-gob gara-gara video ureuëng tuha nyan. Nyoe nyang geumaksud geupeuduek eumpang nyang geupeugah lé ureuëng tuha nyan, ipeuduek eumpang. Nyak bèk beureutoh. Nyang maksud ipeuduek eumpang nyoe, nya, nyoe neuk keudroe. Sedangkan bendungan iho keudéh nyang tampông ié keudéh. Hah, keudéh. Nyoe tujuan ipeuduek eumpang nyoe, hai peue tapeugah lé eumpang. Nyoe keuh nyang geuphon lé geupeuduek eumpang nyoe, nyak bèk itreun tanoh nyan. Nyoe jalan untuk warga nyang geuék-ék keudéh. Jadi meunyo hana geupeuduek eumpang nyoe untuk peunahan, jadi lom meunyoe itreun tanoh nyan langsong mutôb jalan. Keumpat, teupông peugah bilé, gara-gara video nyan sibok ureuëng saboh kabupaten. Kadang tatu'oh gobnyan galau bak geuduek, geupeugah video lé lagèe nyan saboh. Meunan hana payah panik-panik warga kamoe beuh. Jeuet keupada seuluruh masyarakat kamoe, nyang keu meunan hana payah panik, hana payah peugeulisah droe, hana payah yo. Alhamdulillah, untuk saat jinoe Bendungan Keureutoe meunyoe seucara adat aman-aman saja. Mungkin nyang keu nyan informasi singkat. Nyoe pih ka ujeuen, nyoe pih lôn neuk treun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.